Shalom, selamat hari Minggu madhita saluna. Tapasonang maruhatta tapuk kama patungeta marede mahita. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, natu mapalangi dohot tanoon. Amin. Guk asini rohani Jehovah do tanoon, marhite hata ni Jehovah do majari akalangit, marolo-polo mahamu ali akapartigor, mangasaho Jehovah talukdo marede akan ujur marroha. Haleluya. Haleluya. Matang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho, ala di taluon hod, dosa dohot hamatean marhite hamamatemi, alai disedangi hodo tanuman nami, asa marpakiri menamangulu hami, alani haheheomi, dak pola be mabiar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas muro hami, di paucat hodo hami sian haholomo tuhati uron, sian hamatean Tuhan uduan, atong pargogoi mahami mamuji doho mangoloi ho ari-ari
pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangudu, paimasahat kami tulabungmu. Amin. Tatangihon ma pati indewata imanata surah di Pesalmen bidu 22 ayat 10 sada. Marlas ni roha mahamu mida Jehovah jala marolo polo mahamu alea kapartigor jala maredema sudihamu aka parsihohot marroha. Ulangi besatna atong rak mangido gugu mahita sia debata. Saya pergi Rede itu. Yesus Tuhan ku raja.
Matopoti madosata tuadu pandebata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung namar pungudo hami di jolom martangiak tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asinur ham na gudangidoho. Saya si maroham mida sadok bangso nami sesama dosa nami saluhuna. Saya sungguli maroha nami asa muba roha doho pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangudu kami. Amin. Baga-baga taringot Tuhan sani dosa. Para siroha jala pardingan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang diwahe tuhita ho bartu akka dosata. Jala dang diwaloso tuhita ho bartu akka hajahatota. Songon asin rohani ama-ama mida akka anakna. Asin rohani Jahoba diakana makabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di kijang. Turpo epistel di minggu tasadarion imatar surat di Lukas bidusada mamukasian ayat 46 1:55 marsikak sori mahita majaha. Gabi dok si Maria ma dipati bulurhakku do Tuhani. Ai ditatap do hai tehon ni naposona wah pon posonaon. Parhatuau ma au ola nyon mar sudut-sudut. Ai mar sudut-sudut do asini rohana mida akka nama kabiari ibana. Akka nagugui di paijur dosian habang sana sida. Di babaki do akan mekmet. Di painuinu do Israel na posonay marningot asin rohanay.
Alani saatna martua mana tumangion hatan ni bata jalan na upiopsa. Amin. Tidak kumaha porseotai ra mahitabado. Yesus Kristus, anak kita berubah Nazaret, iman Tuhan Maria, Maria satu Tuhan dia, adorasi dia, dia Tuhan, mana dia,
Tikting na maragam di HKBP Cinta Damai Minggu Misericordias Domini tanggal 10 April 2026. Na perjolo goar ni mingguta sadarion ima Minggu Misericordias Domini gok asini rohani Jehovah do tanoon. Doho topik Minggu marlas ni roha di bagasan Jehovah. Napaduahon di Minggu sadarion pasahat sosial huria dohita songon dalatta mangurupi dongata na di bagasan parsahiton tapasahat mai di bagasan las ni roha tupoti na pinaradi ni huria di pitu masuk dong sidung permingguon. Napatuluhon mamuka Minggu sadarion gabe parhobas ma di huriata inata situa Eva Martalina Ernawati Boru Sibarani Sian sektor 12 tatangiako ma asa di pasu-pasu tuhatta pakkubasion nasida di huriat taon. Napaupaton a Minggu sadarion dung sidung permingguan pukul 10 dipatupa rapot periodisasi seksi perempuan ni huriata na niuluhon ni ketua Dewan Koinonia dipangido tusude ruas perempuan ni huriata asaria mandohotisa. B. Minggu sadarion pukul 10.04 dipatupa rapot periodisasi seksi sekolah minggu ni huriata na niuluhon ni ketua Dewan Koinonia dipangido tusude pengurus seksi dohot guru sekolah minggu asaria maddohotisa. Na palimahon di minggu naro tanggal 26 April 2026 di permingguan pukul 10 dipatu pado pelantikan tusudi pengurus seksi naung terpilih di huriata HKBP Cinta Damai tatangya koma asa di pasu-pasu tuhatta ma nasida naung terpilih jala margogo mangula di tonga-tonga ni huriata. Napaunopon sumbangan bunga altar di Minggu sadarion ima sian panitia tahun transformasi ni huriata mauliate ma di pasahat huriata na pasahaton sumbangan bunga altar. Na papituhon perhalado ruas na marsahit pemulihan. Na perjolo Santi Mariana Siburian perawatan di Rumah Sakit Bunda Tamrin Sian sektor Sada. Na paduahon Reynaldi Hutapea perawatan di Rumah Sakit Adam Malik Sian sektor Sada. Napatuluhon Roslinda Sitanggang Manang Opulabok pemulihan di Jabu Sian sektor Pitu. Napaupaton Abestina Boru Panggabean perawatan di Rumah Sakit Adpen Sian sektor Ualu. Napalimahon Naomi Yunita Boru Manurung perawatan di Rumah Sakit Columbia Sian sektor Sia. Napaunopon Esther Simamora perawatan di Rumah Sakit Hermina Sian sektor 10. Napapituhon Ricky Fernando Sihobing perawatan di Rumah Sakit Sundari Sian sektor 12. Napawaluhon selama ulang tahun sude parhalado doho ruas ni huriata HKBP Cinta Damai Reso Cinta Damai pasahaton selama ulang tahun hatutubu dohot parbogason tuhamu saluhut parhalado dohot ruas ni huria mulai tanggal 10 tolu April sahatu tanggal 10 sia April 2026 sadarion sai diramoti tuhatta mahamu di leon gajang ni umur jala tuhatta ma mamasu-masu hamu marhite-hite pasu-pasu partodion nang perdagingon diaka ulau muna. Na parjolo Dorcas Boru Simangucong tanggal lahir
tanggal 14 April 1950 umur 76 sian sektor tolu dohot na 47 Valencia Naura Pasaribu tanggal lahir 15 April 2020 umur 3 tahun sian sektor 5 sai diramoti Tuhatta mahamu di leon gajang ni umur dohot di pasu-pasu mahamu di akka ulau muna hatani Tuhatta madok di poda 10 ayat 27 biar mida Jehovah mangurut ari-ari alai jepek do anggo akatao ni parjahat songoni masaha ni tikting dihita mauliate mari Tuhatta mauliate manang dihita saluhna. Songon patadahon diri inang situa nahujahahok kami nakin asa jongjong mahamuingan di inganan muna. Mauliate mainang.
Yang Mahita. Dame ni debatana sumurong sian saluhut na roha. Ima mga ramoti dohot mga rajay akate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita. Mole ate mata pasaha tutuhata. Alaboy dope amanginang di bagasan hai pasok kita pacupang di tonga ni bagas coron. Jalan waing tahalas sommah hatani debata di minggu misericordias domini gok asini rohani Jahoba do tanoon. Imana nienet sian Habakuk tolu ayat 10 rodi ayat 10 sia tapayut ihut ma di bagasan rohat tabe. Di ida akadoloki maho gabi rayon mangalatap maaik na sumar di pangiar lung suarana dopak kijang di paherbang tanganna. Mata niari dohot bulan togang di hajongjonganna di bahen sodang ni subyam akka napasebut di bahen parsiksak ni akka hujurmu. Dilakai hodo tanoi di bagasan rimasmu, di bagasan parpiar ni murukmu di lutakko akka bangso parbegu. Nung ngabor hato mabahen hatuaon di bangsom, mabahen hatuaon ni miniahammi. Di rosahi hodo ulu sian jabu di parjahat, di patedek kodo ojahan sahat ro dirukung sela. Ditulak kodo marhite-hite garinganna sadiri ulu ni partogi akka na dorong-dorong songon haba-haba paserak au akka na marolop-olop songon nalaho mangaton halak na dangol di sihabunian. Di bolus hodo lauti marhite sianak kahodam, di todok kodo galubang niaka nitorop akka aik magudang nagucang. Nunga hubege baritana, jadi dibaling do butuhaku, akka hitir bibirhu dibahas suarai, rodo tahe habusuhon tu bagasan holi-holiku, jalamardugu uluni totu, asa hupahohom au di ari hagogotan molo martahop dopak bangsoi na mga rupa na sida. Adang martubur di sihaw at tajaw, jaladang marparbuwe akahaw anggur, labang do bunga ni haujetun, jaladang dapot sipanganon siyan akahauma, rasip do akabiru-biru siyan balian, jala dang adong be jonggi di bagasan bara. Alay yang goau marulop-olop maau di bagasan Jahoba, jala Maria iya au mida debatani hatuauku. Jahoba Tuhanido hagogo okku, jala di bahin ibana do patu tudoson ursatini, jala toguonna do au dumege akka dolok-dolokku. Ima dipadde edde mardongan parhinalowan. Ima sahana. Adorang sosahat tita tujamita amanginang lasdo rohata dinaung rapita dohot inang situa Eva Martalina Ermawati Boru Sibarani. Tabba bilangannya kaparhobas di tonga-tonga ni huriata nama ngalihor rohana. Tabba nama marrohaon sektor lumobi di sektor 12. Jadi tajak koma inang situata inang boru sibarana di bagasan las di roha. Jala tatangnya koma manginang asa marhite haroro ni inangon. Tabba nang akapakobasion di tonga-tonga ni huriat taon butima aparjolo hudok kami. Hurian itu hata dihamu aka amanami inanami lasni roha
somalna identik doi tuakan adenggan. Ido ubahen molo taida songonna minar buhinidongan tabo parekelna dungi tabo pakulingna pitor taetong do nadapotan persaulian dongatay taddado na baru gajiak ko bah taddado na mangomoho taddado nadapotak ko dohotlan akana asing jimarasing do manginang ekil ni zolma di awal bulan dohot di akhir bulan cimolo di awal bulan hahaha cair inna do kan molo di akhir bulan inna namatong do pesipa cairon agak bimuba jiang di awal bulan makan apa ini yang enak apa yang di akhir bulan do makan apa yang bisa buat kenyang yang penting kenyang ido las di roha jadi dakya rupani mau mekelek kelongan dungi tadok songon na tabure kel mupang ay nalam tabba posaro sahikmu dakyay manang tadok natabu parekel meda tadado nang mati amat tate inna songonikan dakya wilala dangarong na songoni di sonate adok kamu nama nayak ko namat sa dangarong kan asa bohado kamu mana mapoto ate kamu mana mapoto songod dia di jabu alai dangadong wilala na songoni molotung piadong na songoni mungkin dong marsahi do pikiran na jala memang amanginang songoni do pe pangetusyot tataringo tulas ni roha dohot arsak ni roha molo mangadopi paru kilo kita molo mangadopi paru kilo dongan alai molo mekkel do ibana molo marsi roha do ibana pitor tae tong donong marsahi pikiran nai ay bireng ngasih donang ngamulai ritik ngamulai dong lari-lari na ay rakina tatong ay udah ngepersoalan so saya do persoalan ni geleng nai siakangan nai ngaromu si persoalan siap budan nai maka natong ngalon na mekkeli ay ngamulai lari biat tongin na naulo ido si pata manginang molo mekkel alan si taunon ay lilurai inna los padita pei molo mekkel uju mangado si taunon mungkik mo ido gamis kusuku kita ay dia bro adi ay sarong ngotik lu bereng buhina ina amang dohot tamuinang jala ido basa itu suku-suku dihita bohado baheno marlas ni roha moloro si taunoni bohado baheno mekkel ditikiro paru kiloni molo di dok tuhitan waeng boy do hamu mekkel ditikiro paru kilon kemungkinan besar kita akan mengatakan dang mungkini tak terbaheni puasa karena memang yang namanya persoalan yang namanya penderitaan itu selalu kita identikkan dengan sebuah kesedihan dan sebuah air mata. Cimolo marukil halak ikon natangis do disido pe pangat tusyota. Sokon na hudok nakaning molopola dong na marukil alay mekkel nong lari may. Alay mo lihati madihita. Adong do diada batak tayate anggo diada ta adong do pe ulaut ta nata pe na marhabok ni roha lekon marlas ni roha ahamay molo saur matua na tuatuay tang do hono bay ulaun habok ni roha alay holani doi asing ni dang alay manginang taringo tuarsak perlu do memang rajumatta ay molo marsak kita hinorhon di paru kilon do harua pakor honna adong do hira-hira huilala dang adong ay suna nagabi selesai persoalan molo marsak kita udok majo molo disukudongam ay basa ho marsak kita
Heba maida asaluna sutang boy do, tang boy. Dang boy arsa mi manutupi utang dang boy. Iko na do, tong do iko kepeng na manggarar utang mi. Jadi amang inang sianope boy do taboto, sa sitong na daw do rumenggan na marlas ni rohasian na marsak. Alay ima rupani rupa pangetusyot ta sahat tu bagas seperti kianon. Ikon say tumatangis, ikon say marsak do hita, dinalaho pabotohon, narong do parukilon di tonga-tonga ni ngolutta. Jala molo taida di bagas sa bibil tay amang inang, dakya bibil tay, dakya tuhat tay, manogihok kita, molo marsak kamu, tangis dah, dakya. Luluy hamu di bibil tay. Bahkan di dokdo di Filipi 4 ayat 4, marlas ni roha mahamu totong, hulahi madok marlas ni rohama hamu. Jadi Alkitab tak pernah mengajarkan kita supaya kesedihan itu selalu digambarkan dengan, supaya penderitaan itu digambarkan dengan kesedihan. Justru Alkitab selalu mengajarkan kepada kita, bahkan di situasi yang menderita sekalipun, kita harus tetap bersuka cita. Molo si Nehemia madok ailas ni roha mida Jehovah ido harorowan nigogo. Jadi sukacita itu adalah sumber kekuatan. Cihita mamanginang mamilit, dia do sibili tota marsak do manang marlas ni roha. Jala ido na pinatudu ni parurirang Habakuk di bagasat turpuk taon, marlas ni roha do ibana nang pe ikon mangadopi si taonon natung maceborat ibana rapon bangso Israeli. Sanga doa manginang marukil si Habakuk. Sanga doa ibana suku-suku tu debata. Ala memang di situasi na masa hati hai dirajumi si Habakuk do songon nasib debata. Songon na di pasobu debatado bangsoi mangadopi parukiloni. Jadi hati-hati bangsa Israel mengalami kebobrokan moral. Uhum di papeol, namora marlomo-lomo tuakana pogos, hageduhon, hadoboon, parsalisian, perbedaan imana masa. Jadi di situasi nama celum lamon Roma si Habakuk jauh-jauh tu debata. Ali Tuhan unang pasobbu masa songono pangalahon ni bangson. Unang pasobbu akahajahatoni masa di tonga-tonga ni bangsomon. Alaya maalus ni debata tu si Habakuk. Amang do taminang gabe di pabaki debatado bangso kasdim dinalaho manguhum bangso Israel. Bangso kastim halak Babil. Ngahyania 2 bulan nasal pumolo sosal au jamita sian panurirang Habakuk. Sianido dasor ni turpuk taon amang inang. Totu amang inang maollo tarjalo rohani si Habakuk puasa. Ayo gudang do pedosa ni halak kasdim si halak Israel. Usida do pe halak kasdim sian halak Israel. Ape halak kasdimi di pakai batin lahok mahumi pangalah di bangsa Israel. Sa sitong na upatutad do pe bangsa Israel na mahum bangsa kasdim. Tapi Allah memakai cara yang tak pernah diduga-duga oleh Habakuk. Ay buasa songoni Tuhan. Ay buasa bangsoi dipakai ho di nalaho paingot tompak somon. Mana masa manginang. Ngasu sangulo ni bangsa Israel hati-hai lam susa mamuse dung ro bangsa kasdim manguhumi bangsa Israel. Habakuk melakukan protes kepada Allah. Wasai kosongoni Tuhan. Amang do taminang nahina holongan. Jala jok do masa songoni tado di tonga-tonga ni ngulut taon. Gudang do haputusan na binahin ni di mata daktat tusi. Gudang do na masa di tonga-tonga ni ngulut taon. Dang boy tardungdung di pikirata. Say martanyangi hita. Asa hatop sidung persoalani. Habedung martangia kita gabi margejang-gejang persoalani. Say martangiangi hita asa unang tabba be persoalani. Holan na sadop pehu pikiri Tuhan. Ngaluja pikiraku. Habe tabba musebek ko pangalahon ni nasasadai. Tak terpikir honao be.
Amang doh taminang nahina holongan. Songoni mana dipakilalahon panurirang Habakuk di bagasan turpukon. Dia bingung. Dang dia tu si ibana. Jalama biar do ibana marnida hadirion ni bangso kasdim naroma nguhumi bangso Israel. Ido di hati dakko si Habakuk di bagasa turpukon amanginang. Molotajahan akan dia isaplonam humitir doau inna. Alanya ibana humitir marnida hagogoon ni halak kasdimi. Habakuk jujur dengan perasaannya. Dia tidak berpura-pura menyembunyikan ketakutannya. Dia tidak berusaha menyembunyikan kekhawatirannya, tetapi dia jujur kepada Allah. Humitir doau saha tu holi-holikku indebana. Alai dang marujung di sihatani si Habakuk kamanginang. Aha manidok ibana di ayat 10 nomi. Humitir doau alai hupahohom do hupahohom ari dihagogodan. Humitir doau alai hupahohom do diriku dinalaho mangadopi saluhu nai. Meski gemetar, tetapi hatiku tak pernah gentar. Dihamu amanami inanami nahina holongan hupahohom. Molodidok hohom. Tada napasahatot diri doi tu debata. Jala ido na niula ni Habakuk di bagasa turpukon humitir peau. Alai napos dorohakku di debataku alanyaha. Ala debataki debata namar huwaso jala namar gogo situ tudo ibana dina lomar huwa dina laho pasidukko sude akan nama saun dakwat tu si Tuhan Nabi Nahemi alena pos dorohaku dina laho madungdung aha Nabi Nahemi marhite hite aha marhite hite na hupahohom diriku hupasaha saluhutna asaho mangukap rohaku mangukap pikiraku mangatusi sude akan Nabi Nahemu di tonga-tongani ngoluku. Jalaido amanginang di hati dakon si Habakuk di bagasan turpuk tahun. Molotajahan akaning sian ayat 10 rodi ayat 15 didok si Habakuk do humitir do akadolok marnida de mata. Rakyat do akka aek na sumar mata nyari do bulan togang di hajong-jonganna. Artina sude uduk tu de mata. Humitir do marnida hagogoon ni halak kasdimi. Alai ida ma humitir do sude portibio marnidaha marnida hagogoon ni debataki. Alani ido ubahen na hupahohom diriku lau marhua. Lau palwasod debata mangula di tonga-tonga ni parukilon na masa di tonga-tonga ni bangsoon. Amang do taminang nahina holongan panadaon ido nama bahen si Habakuk hohom panadaon natakas maradopon hadirion ni debata itu yang memberikan keteguhan hati bagi Habakuk. Jala ido nama bahen boy hohom anggo di bahasa Indonesia tenanglah hatiku bersama dengan Tuhan. Bukan karena persoalan itu selesai, bukan karena persoalan itu disingkirkan, bukan. Tapi karena apa? Karena ada Tuhan yang dia percaya melebihi dari apa yang dia pikirkan. Jadi ido satikos na hagaleot tamanginang. Jeunang diripuhamu mologale pakilalamuna hinorhon ni balgani persoalan tidak. Ale-alanya hado sipata gabe gale hita. Alanata halupahod do hadirion ni debata. Kita lupa tentang Allah, bahwa kita punya Allah yang jauh lebih kuat, lebih besar dari persoalan yang kita hadapi. Dan seringkali kita terlalu fokus kepada apa? Kepada persoalan kita, melupakan Allah sehingga membuat kita lemah. Si ido hagugoon ni si Habakuk di bagasa turpuko namanginang dang dihalupahon ibana hadirion ni debata namar hagugoos si tutu ido namanukoli haporsyonna amang do taminang
adong dopat dohan nama dok songonon. Tuhan itu tak selalu memperkenalkan dirinya melalui kondisi yang baik. Tapi terkadang justru dia memperkenalkan dirinya melalui apa? Melalui penderitaan. Di saat untung kita hanya tahu tentang Tuhan, tapi di saat buntung kita akan mengenal siapa Tuhan itu. Ditiki mangomo hita manginang holas silangido taboto jong buti. Alaidung marhat citita gabedoho mahita manuhuk silangi boy tapak kilalahon hadirion ni dibata di bagasa Kristus Yesus naung manuhuk silangi. Amang doh taminang sipata di hagaleot taido gabe takkas tatadda tuhatai. Di hagaleot taido ita gabe hohom jala di partikian na hohomido gabe sanga hita marnida hadirion ni debata na mangula di tonga-tonga ni ngulutta. Jadi Bapak Ibu saudara-saudari, jangan tanyakan apa yang telah dilakukan Allah dalam hidupmu, tapi coba tanyakan pada dirimu, heado hohopita marnida huaso ni debata na mangula dopak dirita. Amang dota minang, ternyata kita ini sering terlalu sibuk. Kita terlalu repot melakukan ini itu. Sehingga apa? Sehingga membuat kita tak pernah duduk diam tenang untuk melihat Allah yang sedang bekerja di tengah-tengah kehidupan kita. Jadi sipatan apa sibuk kudo dirita. Dakya boy hohopita laho marnida hadirion ni Tuhani. Molo husuku kamu amanginang mangula do debata, mangula. Marhuaso do ibana, marhuaso. Margogo do ibana, margogo. Tapi persoalannya di mana? Persoalannya di kita. Setiap waktu ido ubah didok di bagasa turpuki di minggu tai misericordias domini gok asini rohado tanoon molo didok gok dangadong partikian na somangula debata. Tapi terkadang ada bagian kehidupan ini yang terlewatkan kita tidak mampu melihat Allah itu bekerja. Karena apa? Karena kita terlalu sibuk dengan diri kita. Jadi terkadang Allah itu sengaja membuat kita terhenti melalui apa? Melalui persoalan hidup yang begitu berat. Jadi terkadang Allah membuat penderitaan itu begitu besar hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Supaya apa? Supaya kita tertunduk, terdiam. Barulah di keterdiaman kita itu kita bisa dengan tenang menyaksikan bahwa Allah ternyata bekerja di tengah-tengah kehidupan kita. Jadi amanginang molo di luas debata pe masa hamoloni tu hita dang nasugo rohani debata marado put dirim daung ale asa bohado asa tapahohom do dirita. Jadi kalau penderitaan itu datang sebenarnya Allah mau menegur kita, kau berhenti sebentar. Perhatikan aku. Bereng diriku. Unak saya diripu holag gogom salilengon. Nama baik kosongoni. Tidak Bapak Ibu. Cidang nasugo rohani di mata molorope masa aik nasumar di bulan nasabolasi. Daung. Tapi dia mau membuat kita sebentar terdiam. Untuk apa? Asa hohom disima di hahomatai amanginang ukka mabohim ukka masih malolongmu laho mardida hadirion ni debata namangula di bagasa dirim. Ci ido nasuta sadari di tonga-tonga di perdalanan ni ngulut tao namanginang hohom namarlapatan ahado hohom ima memberi ruang kepada Allah untuk bertindak. Jejo hinorhon ni gogota, hinorhon ni semangata na marapi-api, hinorhon ni pikirata na seta pangasahon. Gabe soadong do ruang talehot tu debata. Lau marhua, lau patuduhon hadirion na di tonga-tonga ni nguluta. Habedung masa paru kilonia mata dok tu Tuhani, di dia doh Tuhan. Bukan Tuhan yang tak pernah tampak, tapi kita yang sering menutup mata kita terhadap Tuhan. Siamanginang marhite paru kiloni digora dohita pahohom dirim
ida matuham mina mangula dopak dirim nungga tunggodang papahenan na maradop pengolum. Tapi ada banyak yang sering terlewatkan kita, seolah-olah Tuhan itu juga menutup mata terhadap kehidupan kita. Tidak. Amang dohot taminang nahina holongan hohom maho satokin di bagasan paru kilomi. Jalapai mama ibana mangula dopak dirim aina margogo situtudo ibana. Dugi na mangihu tamanginang didok si Habakuk ma di bagasa turpuki dang martubur disi attajau. Molo didok dang martubur attajau. Molo di bahasa Indonesia pohon ara tidak berbunga, tidak tumbuh. Lapatan namanginang dangadong betapuon lawal langon. Ai ido si panganon dinasida. Dugi didok hau anggur na somar perbue namar lapata dangadong bemar pesta. Ai anggur do somal dipake laumar pesta. Dungi didok labang do bunga ni hau jetun lapatan na dangadong be minyak pakeon lau pakalak kol lapu lau mangaloppa. Tabayak ko situasi na nirupan ni bang soya manginang. Mungkin molo di paadoppo kita di situasi boy do pedo honota masih ada tabungan tak apa-apa. Kalau tak ada gaji datang bulan ini nggak apa-apa, tabungan itu kita pakai. Alayaha madidok si Habakuk di bagasa turpukon diudut ibana do siya manginang rasip do biru-biru sian balian. Lapatanna tabungan pun sudah habis, tak ada yang bisa diandalkan. Ima situasi na nirupan di bangsa Israel hati-hai. Lapatanna ekonomi mereka betul-betul hancur total. Jadi tak ada lagi yang mau diharapkan Bapak Ibu saudara-saudari. Alayaha madidok si Habakuk di situasi na songoni. Diuduti ba na mahata na manginang songoni pe na masai angwaw marulup-ulup daw di bagasan jauh ba. Begini pun situasi yang harus kami alami. Aku akan tetap bersorak-sorak bersuka cita di dalam Tuhan. Jala ido topik ni mingguta di bagasan sadaro na manginang marlas ni roha di bagasan Tuhani. Sukacita kita tidak bergantung pada kondisi yang kita alami, tapi sukacita kita terletak pada apa? Pada Allah yang kita percayai. Amang doh taminang nahina holongan naparjolo nakanikurok moloro hamaolot tuhita asa hohom dohita. Dungi napaduahon moloro hamoloni na dipake de matado hamoloni laho manguji hadiriota tu dia don wae ngamanginang tapeakon haporsiota. Jadi gampang Bapak Ibu mengatakan saya percaya kepada Tuhan ketika kita berkelimpahan, gampang. Murado maddok porsea doa tu debata molo marboras hau angguri. Murado maddok holong doro hakku maradopot debata molo ditiki maranak biru-birui. Tapi tidak gampang untuk tetap percaya ketika semua itu hilang. Jadi Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih, sebenarnya kita berada di persimpangan yang membingungkan antara kita percaya kepada Allah atau kita percaya kepada pemberiannya. Antara kita bergantung kepada Allah atau bergantung kepada pemberiannya. Amang do taminang molo ditikilobiat do hita maddokon porsea do tu debata. Jangan-jangan kita percaya kepada Tuhan sebenarnya tidak benar. Tapi kita lebih percaya kepada apa? Kepada pemberiannya. Jadi Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih, terkadang kita tak menyadari sebenarnya kita ini tidak bergantung pada Tuhan, tapi bergantung pada apa? Bergantung pada pemberiannya. Jadi ido si pata manginang molo diucat de batape sude, na pinasaha nai diucat siak kita, laho di ida do hadiriotai, tuise do hoprosea, tuau do manang tu sileoki. Jangan-jangan kita ini pribadi yang bergantung kepada pemberian Allah, bukan bergantung kepada Allah itu sendiri. Amang do taminang nahina holongan ido didok si Habakuk di bagasan turpukon.
marulup-ulup dau di bagasan Jehovah. Bagaimanapun situasi yang terjadi, tetapi aku tetap akan percaya kepada Allah. Jala ido hagogo odiau inna. Didok ibana do musediaya 10 sia manginang Jehovah Tuhan ido hagogo okku. Dang didok ibana hepek kido hagogo okku. Pangkat tido hagogo okku. Hamorau kido hagogo okku dangi. Alaise do Jehovah do hagogo okku. Debatado las ni rohani siabakuk. Debatado hagogo onna. Amang do taminang molopor tibiod do tabahin ojahan ni las ni roha, ojahan ni hagogo otta. Sangopas doi. Songon parrona do parlaona songoni man nollas ni rohatta. Marsiajar hita manginang molotamereng di partikian na salpu dongata na di Sibolga. Dalam sekejap semua hilang. Bahkan orang yang paling kaya pun di sana tak bisa berbuat apa-apa. Tudos masongot turpukon nama sahatiai. Si pangano dangadong si tapuon, tabungan tak ada yang mau dipergunakan. Amang do taminang nahina holongan, retes do las niroham, molo di arta portiviodo tapeyakon las nirohatai. Alai didok di bagas satrupukon marlas niroha mahamu di bagas Tuhani. Ai nama notong do asini rohana, gok asini rohani Jehovah do tanoon. Amang do taminang nahina holongan dang boy tato tuhon aha namasa dari marsugot. Dang boy to tuhonammu mekkel ho marsugot. Dang boy to tuhonammu plas ni roha do namasa di tonga-tonga ni ngolukku. Tak bisa. Tak ada yang bisa menjamin itu. Sagurang-gurang di hepeng dang boy to tu marsugot mekkel lo dang boy. Tapi satu yang perlu kita ketahui, boy do tatoto porrohatta asa marlas ni roha boy marhitiaha marlas ni roha mahita di bagasan tuhatai hapor siai mamanginang daudo ubbalga tuhatai siap persoalan namasa di tonga-tonga niul. Hidup boleh jatuh bangun, tapi Allah tetap menjadi pemegang kendali kehidupan kita. Ibana do tapukna, ibana do harorwan nilas ni roha, jala ibana do hagogoon di tonga-tonga ni ngolutang. Alania manginang molajup pamasa pedihita akasi taunoni. Jangan cepat-cepat mengambil kesimpulan, tapi simpulkanlah bahwa melalui penderitaan itu Allah sedang bertindak memanggil engkau. Supaya apa? Supaya engkau meletakkan dirimu sepenuhnya kepada Allah, sang pemegang kendali kehidupan. Amin. Martangi yang mahita. Moliate ma ali Tuhan Jehovah di bata amanami di bagasan pertikiano di paingotodo hami hohom mahami satokit Tuhan. Jala hohom mahami Tuhan dinalahom manatap marnida takas hadiriom muna mangula do pakdiri nami. Asa margogo hami dinalahom mangadopi si taunoni. Nasohuboto hami do pe di partikian na mangihut ahana masa. Las ni roha do manang arsak ni roha. Alai manang dia pe Tuhan. Perguguam mudu hami. Jala di hodo Tuhan hupeakok kami hadirion nami. Oddi tu hodo saluhu nangulu namion. Pos situ tu roha nami Tuhan di panari honommu. Molotung pehuranga kami di partikia sonarion. Dang marboras at tajawi. Dang marboras angguri. Dang marboras situni. Suasoni dang maranak biru-biru nahu parmahani hami. Ali Tuhan tak pasobbobu hami. Napostor hanami Tuhan diganupak kaparukilon na masa di tonga-tonga ning ulo nami. Rodoho Tuhan di lambung nami mangalihog gugo dohot magkusipon tu si pareon nami. Pos maroham di sod doau panok noti maau na mangula do pakdirim. Mauliate mali Tuhan Jehovah di bata amanami. Manotong malas ni rohanami unang magoy hinorhon niya ka arsak, hinorhon niya ka parukilon.
Alai di korahodo kami di bagas seperti kiano Tuhan. Asa totok kami setiap mamiakot diri nami holat Tuho. Disima ojahan las ni roha di kami. Disima ojahan ni hagogoon nami. Moliate alai Tuhan Jehovah di bata amanami. Pargogoamu masaluhu ruas di huriami Tuhan. Diganupak kana masa di tonga-tonga ni ngulu nami. Moliate ma Tuhan walas kami may. Pasu-pasu mananiulan ni tanga pasu-pasu akayan ako pasu-pasu saluhut na kanawolongi kami. Totong matuhan dongani kami saluhutna. Diakalakan ang perdalanan nami Tuhan. Homa na mangiring-iring jala homa na mamasu-masu majadi masaluhu na mahenommu. Makor holas ni roha madi kami. Akan na hinaholonganmu. Muliate ma Tuhan. Hubag kami do di bagas sa tangyang nami. Ina nami ng situa epa burusi barani. Naung hujako kami Tuhan gabi perhalado di tengah-tengah ni huriamon pargoguam mo ma inanamion mangalehor rohana mamikiri huriaw Tuhan lumobi ma Tuhan dia kapagkobasion naboy si hobasan ni inanami di tengah-tengah ni huriaw songo ni Tuhan di tengah-tengah ni sektor bisuk gogo jalapatao mahadirion ni inanamion Tuhan asa tihangoluhon tohonan nai sahat ro di ujung na Tuhan totok satia dinalau makobasi ruas ni huriami pasu-pasuamu ma Tuhan ngulu nami saluhutna top pamakayan akon nabi gabi anak na burjo akanak sibolas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nami pahok ma Tuhan holong ni roha di ganup rumah tangga ama hot ina suasoni maradop pun akayan akon nang iyan akon maradop pun akan atua-tua ali Jehovah de bata amanami pasu-pasuamu mahuriamot Tuhan dinaku pestahon kami onop lalu tahun mahuriam biari cuma nasalpu Tuhan lam paherbang ma Tuhan dalammu di tonga-tonga di huriamon di nalaho makobasi saluhut ruas di huriam nangakana sopor siapa Tuhan asa tarjo sude Tuhan manadaho maka tidak ko pabahodo sasadasa Jehovah de bata naboy paluho kami sian hamatiani pasu-pasu ma sude akaparhalado ni huriam songo-songo ni Tuhan aka pangulan ako tiki aka situa parhalado partohonan ng sopartohonan Tuhan na sa lehon mga lehon rohana di aka pakubasyo di tonga-tonga ni huriamon totong ma Tuhan lehonom mo hami gogo Tuhan dinalaho mangulahon akaulaw ng pinasaha mo Tuhan bibi pasu-pasu mahuriamot Tuhan gabi parhitiam mo patuduhon pabuagok asini rohan ni Jehovah do tanoon ali Jehovah di bata amanami moliate ma pasu-pasu ng bangso nami Homa Tuhan na mangalehon bisuk di pamareta nami asa totong tuhaboy di jamoton hadameon lumobi di tonga-tonga ni bangso namion unang gabi dohot tami Tuhan di parporangani alay hot tami Tuhan pajongjokon hadameon songon naung pinajongjong mo marhiti-hiti anak mo Tuhan Jesus Kristus naung mate di hau pinarsilangi moliate maalay Jehovah di bata amanami upasahat tami mangulo nami sa luhu na ruas ti huriam na tongod di baga sa parsahiton homa na mangalehon hamamalum apuli akan na marsak patugu akan na marukil totong ma Tuhan patabak kalas ni roha di akan ruas ni huriam na tongon marulang tahun di bagasan sa mingguan ajar-ajari Tuhan memakai partikian na pinasaha mutu na sida asa gabi jolma na tau na bolas ni roha Tuhan di adopammu pasu-pasu mahami sa luhu na Tuhan jalase sa mado sa doho pangalasyon nami di bagas sa Kristus Jesus Tuhan nami martangia kami Tuho amin marede hita los tapasaha mapiliatta Kusay hawa so
tatangnya koma peliata ale de bata amanami na di banua gicang hodo harawan di saluhut sile oleh honadingkan dohot nasa uli basa na mauliutus upasahata mi masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho sa jalom may gabi uap na utus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa hupar asya kami pilihanon pati bulon harajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutadahami kurang ni silul lehom mitu hami asalam girgir hami madok maliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana dilehon dito dirori mawatotu Nasana dohon dito disaluh mawatotu Upasaha Alea manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say roma harajammu say saut malomoni roham di banua na di banua gijang lehom matuhamis sadarion hangoluas siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togyo tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Selamat hari Minggu madihita.